Bore da. Gobeithio bod chi'n gallu gweld fi a clywed fi. Ie, fi'n credu bod ni'n mynd sy'n gret. Reit, bore da. Croeso i sesiwn Ffit Yn dydd Gwener. Mae'n diwrnod diwetha hanner tymor heddi, ond mae'r tywydd yn ychydig. So, fi'n credu bod diwrnod mewn sy'n ni fod heddi, so gobeithio bydd wneud bach o marfer corff yn ffordd da iawn i chi gyd i ddechrau'r dydd. So, good morning. Friday today, last day of half term, last session of the week. The weather is terrible outside, so it's a good chance for us to do some physical activity inside this morning to get us up and ready for the day ahead. Fel chi'n gwybod, sesiwn Ffit Yn, ni'n mynd i fod yn gwneud 5 gweithgaredd, un ar ôl y llall, byddwn ni'n gwneud o'n funud yr un, so bydd gyda ni 5 munud o marfer corff. Gobeithio gyda chi dillad addas, trainers, a rhywbeth ifed mae'n rili bwysig. Dydd Mawrth yn sy'n nes i sesiwn diwetha, nes i ofyn chi beth oedd yn wahanol, a fi'n credu bod rhai pobl wedi ffindio mas ydi sylwi bod fi mewn rhywle gwahanol. So wythnos diwetha ni wedi symud tŷ, so fi mewn stafell gwahanol. Okay, so da iawn os geithoch chi hwnna'n iawn. Mae rhywbeth gwahanol mae heddi to, so os newch chi sylwi ar hwnna, byddai'n rhoi gwybod i chi yn ystod sesiwn fi dydd Mercher beth sydd yn wahanol heddi. So some of you might have noticed something different or something quite big that was different in my session on Tuesday. So last week we did move house. So we're in a new house. The background is completely different to what you saw before. And there's something different today as well. So if you can work what that different thing is, I'll let you know in my session next Wednesday. Okay, so os ni gyd yn barod, newn ni dechrau twymo lan. So na gyd i ni wneud i dechrau yw just dechrau symud y coesau off y llawr a dechrau cerdded. Okay, so we're just going to start walking, picking our feet off the floor, symud breichyn i nôl ymlaen, just i dechrau cael y gwad i fynd rownd y corff, a'i paratoi ni ar gyfer bach o marfer corff. Da iawn. So just cadw symud, codi pengliniau lan. Okay, nawr ni'n mynd i tapo yr ochr un ar ôl y llall. So ni'n mynd tap, tap. Ond yn cael ei symud yr hip joint. So fi'n mynd un ochr wedyn y llall. A nawr ni'n mynd i bach o gwaith i'r breichau. So ni'n mynd i wneud fel bicep curl. So ni'n mynd i codi a plygu'r penelyn. A mynd yn y lan a lawr. So ni'n gwneud 2 symudiad gwahanol. Da iawn, cwbl eiliadau to. A wedyn ni'n mynd i fynd nôl i cerdded neu marcho. 3, 2, 1, a nôl ni marcho. Okay, tro hyn ni'n mynd i mestyn lan. So ni'n mynd i fynd a mestyn lan am y to, so ni'n mynd i cadw marcho. A ni'n mynd i fod yn breichyn i lan yn syth i'r awyr. Da iawn, a siglo breichu off. Nawr, ni'n mynd i fynd â heels o cefn y drod i'r llawr. So ni'n mynd i fynd un man, wedyn y llall, a ni just yn mynd i synco penôl ni lawr tam y bach. A dylen ni fod just yn stretcho tam y bach. So, symud ymlaen, pwsio'r penôl lawr, a dylen ni fod yn teimlo bach o stretch ar cefn y cws.
Okay, so this is a hamstring stretch. Okay, good. And yn ôl I cerdded, yn mynd I fynd mewn I bach o jog. Just I speedo lan tym y bach. Kind of break things to mynd ymlaen lan. And then we just shake up like off. A gobeithio nawr bod ni'n barod I ddechrau sesiwn. So gen I bach o dŵr. So, 5 sesiwn heddi. Gweithgaredd 1 ni'n mynd I fod yn dringo lan yr ysgol, so climb the ladder. Yr ail gweithgaredd ni'n mynd I fod yn cerdded mas gyda breichiau ni ar y llawr. Gweithgaredd rhif 3 yw beicio gyda dwylo, so fel handbike. Gweithgaredd 4 ni'n mynd I fod yn neidio a troi. A wedyn gweithgaredd rhif 5 yw ymestyn i'r sêr. So mae hwnna'n un o'n gweithgareddau hoi a hwyl ni, felly bod chi wedi gweld rhain am barod. 5 activities, so climb the ladder, arm workouts, handbike, jump and spin, and reach for the stars. Na 5 gweithgaredd ni am heddi. So byddwn ni'n gwneud 1 munud yr un, ond byddwn ni'n gwneud 30 eiliad, rest, a wedyn y 30 eiliad nesaf. Iawn. So, gobeithio bod pawb yn barod, byddwch chi digon o le. So, gweithgaredd cyntaf ni'n mynd I wneud yw dringo'r ysgol. Roedd amser I ni fynd. 10 eiliad I cael toi, so ni'n mynd I fod yn mynd lan, a fel bod ni'n dringo lan ysgol. Bant ni. So ni'n mynd I fod yn dringo lan, mestyn lan I ochr yr ysgol, a camu lan. Okay, so it's as if we're going to be climbing up a really, really high ladder. So we're going to be working our arms and our legs at the same time. Good, da iawn. Da iawn, bach o rest. So am y 30 eiliad nesaf, newn ni'n gwneud y bach yn gyflymach, so mewn I bach o jog. So byddwn ni'n gweithio bach yn gretach unwaith to. Iawn? So cwn i'n mynd 5 eiliad. So newn ni ffindio y rhythm gyntaf. A wedyn, speed o fyddan. Good, da iawn. Cael o fynd. Pump eiliad. Good, da iawn. Okay, rest yn ni nawr. So rhaid nesaf, arm workout, ni'n mynd I fod yn mynd lawr ar dwylo ni, a ni'n mynd I fod yn cerdded mas, nes bod ni'n ffeindio mynd yn bellach, wedyn cerdded nôl, a wedyn sefyll nôl lawr, a mae hwnna'n 1 rep. So ni'n mynd nôl lawr, cerdded mas, cerdded nôl, fel bod hwn rili gweithio breichyn. So ni'n barod I fynd. Okay, bant ni. So lawr, cerdded mas, nôl, a lan. Good job. So trio cadw gweddill y corff yn llonydd. Good job. Okay? So we just want our arms working. We can keep the rest of the body quite still. And it's just the arms walking out and then walking back in. Yeah? Okay, so ni'n barod I fynd to. A bant ni. So mae'n speed o lan, gallwch chi wneud. Good.
Da iawn chi. Bach o dŵr. So gweithgaredd rhif 3 nesaf. Sef y beic llaw o handbike. So yn lle bod coesau ni'n pedlo fel bydden ni ar beic, ni'n mynd i fod yn pedlo gyda dwylo ni. So ni'n mynd i fod yn mynd o breichyn ni rown mewn cylch. A ni'n barod. So handbike. So it's as if we're pedaling, but with our arms and not our legs. Okay. So ni'n mynd round. Da iawn, car fynd. 10 eiliad. Oh, good job. You just shiglo breichyn i tam y bach. So tro hyn, newn ni'r opposite, so newn ni fe'n reverse. So os ni wedi bod mewn mlaen y tro cyntaf, tro hyn ni'n mynd i fynd am nôl. So this time we're going to go the opposite direction, so we're going to go backwards. Barod, off yn ni. So pedlo am nôl. Pedling backwards. Da iawn chi. 10 ar ôl. Good job. Right, gweithgaredd 4. So ni'n mynd i fod yn jumpo a spinno. So we're just going to jump on the spot, but instead of jumping up and down, we'll jump and we'll spin. So we'll go one way for 30 seconds, and then we'll go the opposite way the next 30 seconds. Okay, so we'll go un ffordd tro cynta, wedyn y ffordd arall tro nesaf, so gallwch chi dewis pa ffordd ydych chi'n mynd. Barod? So neidio a troi rownd. Tri'ch neidio lan mor uchel ych chi'n gallu. Heb yn rhy dizzy. Da iawn, car fynd. Oh, teimlo bach yn dizzy ar hwnna. Bach o dŵr. A tro hyn, ni'n mynd i fynd y ffordd arall, so we go the opposite way this time. Pawb yn barod? Bant ni. So cael spin around. Troi a throi. Da iawn. Cwbl o eiliadau to. Mae'r rhwm yn sbyn o tyfu bach nawr. Os byddwch yn ofalus, byddwch chi'n cwmpo. Okay, un gweithgaredd ar ôl. Last activity, reach for the stars. So ni'n mynd i fod yn mynd a mestyn. So braich fe cornel chwith. Okay, barod i fynd. So mestyn lan. Turning the ankles. Reaching up as far as you can. Da iawn. Good job. Fantastic. Un bloc ar ôl. 30 eiliad ar ôl. A wedyn, cool down cloi byddwn ni wedi gorffen. Okay, cwn i'n mynd e. 3, 2, 1.
Off ni. Good job. Cadw fynd. Bron o hwnna. Da iawn. Good job. Fantastic. 5 munud wedi wneud. Da iawn chi. So heddi newn ni oeri, newn ni cerdded mlaen. Wedyn nôl. Wedyn newn ni'r ochr. Nôl. I'r ochr arall. A nôl. Newn ni mlaen unwaith to. A nôl mlaen. Da iawn, unwaith to. A nôl a ewn ni'r ochr. Tiwch peidio croesi coesau, so ni ddim eisiau mynd dros fel hyn. So mynd mas i'r canol. So bod ni ddim yn croesi wrth i ni fynd. Da iawn chi, siglo breichio off tyma bach. A wedyn ni'n mynd i ddod a braich yn dros y canol. Os chi mae'n extra stretch, rhowch bys bawr yn pwynto am lawr. Da iawn, ar ochr arall. Na wedyn troi bys bawr, pwyntio fe am lawr, jyst i stretcho fe bach yn fwy. Good, siglo fe off. Ni hamstrings, so ni'n dod mas, rhoi hil ar y llawr, cael y cwrs ni'n syth, a dylen ni fod yn teimlo'r stretch lawr tu ôl y gos. A newid, gos arall. And change. So we should be feeling it stretch, but it shouldn't hurt. Okay, if it's hurting, we're stretching it too far. So it's nice and easy. We don't want to damage the muscle at all. Da iawn, yn ymwneud calves. Okay, so rhywun sydd lawr y gwylod. So un trwy'r o fan y llall, hil ar y llawr, a ni jyst yn mynd i pwysio ymlaen. A dylen ni fod yn teimlo fel lawr y gwylod y gos, okay, ar y cefen. Newch yn siŵr bod y dwy drod yn pwynt ymlaen. Nôl lan yn araf a wedyn newid. Good job. Right, da iawn chi. Fi'n gwybod wythnos nesaf, mae rhai plant, os chi'n y cyfnod sylfaen, chi'n mynd i fod yn mynd nôl i'r ysgol. Okay? Ond, byddwn ni dal yn rhedeg sesiynau bob dydd. Fi wedi cael cwbl o athrawon yn cysylltu â fi'n gofyn os ni dal yn mynd i fod yn gwneud sesiynau wythnos nesaf. Odyn yw'r ateb, ni dal yn mynd i fod yn cadw fynd. Os ydych chi'n gwneud nhw yn ysgol, gret. Byddwn ni dal arno am hanner awr wedi 9, ond gallwch chi edrych nôl ar y fideos unrhyw byd yn ystod y dydd. So os chi'n brysur neu rhywbeth arall am hanner awr wedi 9, gallwch chi fod yn dod nôl i channel YouTube ni, neu tudalen Facebook, neu Microsoft Teams, a gweld y fideo unwaith to a wneud y pryd bynnag sy'n sydd chi. Os ydych chi yn wneud gofynnwch chi mes i cysylltu gyda ni, gyda pa ysgol i chi, pa dosbarth, a newn ni trio cofio dweud helo wrthoch chi, wrth bod chi yn wneud iawn. So session will be going on next week. Some of you will be back in school, but our sessions will still be going. If you are back in school, there's no reason why you can't join us either at 9:30 or any other time during the day.
And if you ask your teacher to either contact myself or Steve or Stefano, and we'll try and give you a shout out on the day if you are watching. Okay, so gobeithio bod chi wedi mwynhau wythnos hanner tymor, a na fi weld chi dydd Mercher wythnos nesaf, so bydd Steve ma dydd Llun. Iawn? So, diolch gweddill dydd, diolch yn wythnos. Ta-ra!